Awan ti makan ting nga kabakiran. Mga tayo kastoyo. Fig tree. Fig tree. Pastor! Pastor! Kumusta, Pastor? Bay, daka man to yan. Dakalo na to, sakay mo, Pastor. Sukat pa. Ikaw yang nyete may mayat. Ano ito, bikat. Jadi dughol. Lang, jadi dughol. Cool. Ano yun? Daghol. Ay, bikat. Bikat. Ano ito pinakarigat? Karigat na dalan. Pakandilan. Sangat. Oh. Sa lahat ng gusto mag-trail, punta kayong Makunakon, Bailan. Magbailan kayo. Oh, yung mga gustong mahilig mag-trail dyan, Oh. matagustuhan kayo. Matagtag-awil din ito. Tanog, darati kung mapahit po. Ay, ito na talaga ah. Yan si KLX. Jonathan. Wala dat cool man eh. Oh. Yan oh. Ito naksa. May kawalo nga karigatan na to yan. May kawalo nga karigatan. May kawalo nga karigatan. Oh. Oh, nagriga. Pinapay yung buwan. Ano ka rin? Pinapay, power. Mga tayo, kung nana ko, magaan yung bag na. Abang liswanot tayo. Oh, sige, Pastor. Laygam. Banatam. Sige. Pastor. Galang kami ti. Wah. Bugbog na ikano ti bye-bye. Bug na iti bye-bye talan me. Sana tangkal? Kasana? Agita grade? Bunga na alam? Bunga na? Arusip. Aja bulong na ngay. Ada deh. Bunga ta kita. Oh, bulong na. Ay, kastigayam. Kastigayam ta rosit. Oh, tanya natin eh. Kanan na ni Pastor. Oh. Oh. Oh.
Perang kagasinan, may atlatan. Dito rin, nagito. Tinipo na majak waman. Nyata puraw. Ha? Led, pusa-pusa di pasturoy. Saling nga galagayan mo pastor. Pusa-pusa. Check na yan. Yan, may isa. Pura na misa, ano ko ah. O dyan, da kami titing natin, baybayan. Oh, nagatayo. Nagatayo, dyan may. Setelah problemit to. Agal alat masida, ni pastor nagagat. Solo brala agal alat masida ni pastor ayun. Aglumag pa yun. Nay, nagatumaalatan nay. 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 Nay, damat. Nagli ka magkita. Oh my. Yan natin po sa tao man. Posa, wamit. Una yan. Ini damot mo. Ito ni. Natay. Ako mo nagyan na. Ako mo try, ito makikita mo eh. Panay mo nga. Bisukol nga ako. Hindi ito yung latan na. Raging-ragingan nga bisukol. Damanain. Puasa ka na. Pusa. Na. Masih datang. Ayo. Sorry. Gulay na. Uy. Dokter na ka. Sini ka na. Oh. Ya. Tamanan. Extra pace. Nakrada. Awan, malablabsan ni pastor. Saya pakai sejai. Damat nih. Batu.
Nay, awang mat. Damanin. Nay, bato. Sa bato. Bato. Bato tiado. Gas, gas, gas. Gas na. Kakay. Build up. Build up nga nagungap. Umat na dyan na. Pusa-pusa. Nga awan na dyan na. Dama tanay. Wait, wait. Nagadumit. Nagkagat. Daman hindi tanong. Naganda na kita. Tamanin. Tamanin, kids. One. Ito ko. Lobster. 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 Oh. Basit na lobster. Lobster. Pagpatuloy ka, lobster. Oh, da kami tiwa. Tinga ti bye-bye. Tinga ti bye-bye na tiyanan. Tiyanan na bye-bye. Sulat og ubramay. Pidot-pidot lang itong ubramay. Lobster, maliit lobster. Wala tayo baybayan, natsananan. Natsanan baybayin. Natigang tibaybayin. Namagaan tibaybayin. Puro mga duril ka. Puro mga duril ka. Ang may kumaalang akwa. Pusa pusa. Katayo. Tayo lang. Masih dalam, masih dah. Masih daman nih. Masih tidak kesulitan.
Pagan anusanan ang sila eh. Ano eh, nadayudan. Ulig, ulig. Ay, di. Gamak. Nagamak. Nagtakon. Maulag. Oh. Oh, manak. Kamuhin ka na si Daya. Bait, pag na. Ito ba na ako? Ano? Pusa. Ano pusa? Aso. Oh, ano? Lobster ang batit. Lobster ang batit. Maning. Sila niya. Pusa. Notoy ayan. Awang mo, di pusa. Gatol, George. Oh, gatol. Ang pag walay, dayudan na eh. Gatol. Dragon. Pusa man yun. Oh. Doon. Yan. Umang may. Pusa. Stoy, di pusa na yun. Kini. Stoy. Oh, lagyan na. Oh, pag kami gala ate, kwan, Arosep. Oh, kaya kayo. Oh, di Pastor. Nagtakla to, Baldina. Oh, pada kami oh.
Punwak araw ito ko. Bug na ay. Oh, tali pusa na eh. Oh. Alam na lang. Hindi ka alam na eh. Aso-aso ka na ulit alam na eh. Baka madano na tayo mo te kwa, danom. Juan. Juan. Hintayin na amang magna tayo, agal-alat tayo kumpormitan. Oh, nyata pastor. Oh, Pakita ni. Dati ko na pastor, ako nagyan na ata, ubang. Hindi ka rin. Ubang. Oh, nay, pusa-pusa ng kali. Katira ding na eh. Kitay, katulungan ka sa ti kusay ah. Kasta ni kasi style ti kusay. Kasta ti style na. No nakakapagpungas ta adaem. Kasta ti style ti kusay dinin mamang muyaw. Kusay-kusay yung batik bike. Sa bala di pusa-pusa. Kabali. Ya, Kaling trabaho ni, alam mo na. Hindi ka makuha na lang sa umang. ubang kita pastor, ubang nagyan. Oh, naglawang nga bye-bye. Oh, gana tayo. Oh, mo't nagyan na. Awa na, nagsya natin bye-bye ay. Low tide. Agad chante bye-bye. Sobrang ati kagato yun. Oh, the Giga Lighthouse. Oh. Agala ati masida. Bali na toy. Daya na ginawa mo. Aggamit ni. Ay, babal na. Kung dalaga. Darat. Tay bus dan samot tayo, dan sana punta tayo. Pusa-pusa, umot na dyan na. Masida tayo. Yata nih. Kumagat ah. Kumagat. Ako. Ito nga nag-rock na. Pusa-pusa, umot. Yata nih. Balita nih. Oh, nagkado. Rambutan oh. Rambutan ti bayway. Umat kumala. Umat pisidang nga maala. Ano ito baybay ako nagtsanan ako. Tam. Rambutan. Rambutan.
Tingnan atas tani kaya na. Kanaman naman eh. Ito na yung kasta ni. Ay, ampo. Masakit ata. Ata na nagado. Wala ata. Pagtutok na. Mapatakap. Walo. Kaan. Ulag. Naimas ata. Adikit. Namakmakan ata. Aman, makmakan ata. Alam, hangag ko agad ata. Ko atak sila ko. Alam, Nariga. Makan masukaan mo na. Masukaan na dyan. Masukaan. Pusa. Atau dalam na? Basta nakapugit kasi ni. Yeah. Kasi ni oh. Basta nakapugit na nakasusunod. Umang mag. Oh, build that. Oh, nagyan na. Ay, mag. Agatol ni. Agatol. Poison. The poison na ata. Yeah. Betul. Poison na. Naimas ati ni oh. Adi ngay makakwa. Yung na. Well, adi ko na yan oh. Bet ano da pagipit. Awan. Bet ata masukaan. Ini agak tuh. Iso ata. Rambutan. Lagyan mo kita. Sa ata pa lang ni. Uy. Puasa. Dari tim. Dalaman na ni. Dalaman na. Data. Damo. Awan, kamu dah kayo. Kagatan na kayo. Kagatan. Oh, nagtiyanan nga bye-bye. Nagtiyanan ti bye-bye. Sobrang apikag. Ang pantagala ti masida. Oh, dragon. Bye-bye. Ano ni? Nakal. Aduh, itu masih dah.
Ha? Nha dây. Oh, dyan ni Pastor. Nakatayo ni Pastor ay. Pastor Igrada, nakatayo. Nakatayo. Oh, digit. Benek. Oh, nagyan na. Ayan. Ayan. Ganda-ganda ko. Oh. Benar ko. Idam. Lobster, saya ngaji lobster. Mana ala? Ngaji lobster. Lobster. Ini. Betul. Burung maning. Kita maning. Kita maning. Lumayan. Agak canang tiba-tiba. Hitam dora itu kenapa nih? Nih. Ada barat. Oh, pusa-pusa. Puasa. Tomat nagyan na. Yo, pusa-pusa. Ano nih? May masata ka na. Namak ngalan. Kumagat. Nakadudom. Rambutan kano, tinagan na. Kano wag babasa. Sa pusa ka. Lagyan lang sa. Maala, bas tigala ti kwa pusa-pusa. Basang pastor. Tigala ti pusa-pusa. Nato pa ito yung bakbakir. Atay puno matibal dayim. Bakbakirin. Puno matibal dayim tay lakot ang tudya. Puno ka. Ha? Puno ka to. Bakir ti nyatoy, di chan. Bikat. Kadilyan. Ugot kano. Low tide so pang kami agala ti kwa. Pusa-pusa.
Pusa-pusa kada nyatan na ano, aso-aso ta. Benek kanu ti bye-bye. Oh, wato ti pagalan. Oh. Pagalan ti kwa masida. Libre nga masida. Oh, pusa-pusa. Pusa-pusa kain. Unok ng pusa-pusa. Oh, diyan kalala oh. Oh.